Ser ling der o, pau der o. Serva zonê xo, serva azadîye zonê xo. Her ca de vengê xo berz keme, vame ke ma estîme, zonê ma esto, ma nêverdame zonê ma bimiro. Sima zanenê serva kirmanckî tehlîke daha giran o. Vanê ke, gore araştirma vanê ke, 50 serra kes nêmanono kirmanckî qeşey bikero. Ma kî vame, heya, no teyna karê sarê kurdan nîyo, ama raver ma zerê çey de, dormê xo de, domananê xo de zonê xo qeşey bikerime. Şaîrê Dersimij Mehmet Çetin zu şîîrê xo de vano ke, pîyê mi milçikanê biranê bî pî, cemê xo, çê xo, çê cîranê xo, mezelenê kalikanê pîrikanê xo bî pî, vilê xo çewt mekerê. Ma kî vame kî ma xo zê bêbaranê welatê xo, zonê xo, estbîyayîşê xo vîneme. Her çî zerê zonê ma der o. Îtîqatê ma, dem û dewranê ma, perodayîsa ma, têkoşînê ma. Eke mordem zonê xo nêzanit, bizanê ke o mordem lete û lete. Nêbeno tam. Vanê ke sarê kurdan rê zonê xo dirbetîye bibo. A meydan derime. Sarê kurdan zonê xo ca nêverda. Nêverda ki zonê ma ma ra dirbetî bibo. Ma zonê xo ra wayîr vejîme. Unca Rençber Azîz serva zonê xo, serva kirmanckî emegêkê pîl da. Ma kî vamî ke têkoşînê sima hard de nêmaneno. Ma cemê têkoşînê sima berz keme, wayîrê zonê xo keme. Nika ma zu proses derime, prosesê Aştî û Komelê Demokratîk. Uza de, na zerê na prosese de amayoxê zonî ra çîyê de muhîm esto. Sarê kurdan pêro zaneno. Serokê sarê kurdan Birêz Ocalan têkoşînê xo kî dest pêkerd, hata nika ser zonê mua de, ser zimanê dayîke de zaf vindet. Vat kî muhîm o. Perodayîsê xo ebe zonê xo bî, sima bizanê kî demê dewranê sima vînd nêbeno. Sa vat, vat kî ma şikîme na komele, komele demokratîk bikîme, komele demokratîk ava bikîme. Eke komele demokratîk bî çi beno? Sar yeno jubîn de teduştîye. Ma kî zaneme kî